Mamy. No. Takie ładne koraliki. Żółciutki? To Siedzą wszystkie kolory? Jaki Okej. teraz? Jaki teraz kolor? trudny. Czerwony. Bo się nudy. Dobrze. Wielki nie ma. Niebieskiego nie ma? Tu są wielkie. Mhm. Tu są niebieskie. Trudne, żółte. Tak, a sznureczek jaki ma kolor? Trudne, Jaki? trudne, Sznureczek? trudne, Zielony. trudne. Co robisz? Ale już masz dużo. Ty nie. Jeszcze mało? To Jeszcze musisz wszystkie? drugie tylko Dam, jak zabraknie, to mama da czerwony sznureczek. Ale chyba nie zabraknie, wiesz? jak nie. Myślę, że wystarczy tego sznureczka na wszystkie koraliki. Drugi. No jak nie będzie sznureczka więcej, to dam. Zobacz, jeszcze masz koraliki. Tak nie ma. A jakie ci zostały jeszcze korale? Żółty, dolny. Żółty i czerwony? A których więcej? Których więcej zostało? Małych? A duże są? Tu. Gdzie? No jest. Na sznureczku dużo jest. Jak dużo. A komu to będzie taki prezent? Mamy. Dla mamy. O, dziękuję. Jak skończysz, mama całuska da, tak? Tak? O, jak dużo. Ona głada. No widzę, ślicznie Wikunia moja układa. Nie ma więcej. Zawiązać na szyjkę? Rękę. Na rączkę? A na co? Mamy. Na mamę? Dobrze, zawiążę. A całuska mi poślesz? Daj całuska. Dziękuję za taki prezent.